Сунтаар улууһун үөрэҕириитин хайысхатыгар ааҕыы сылын аһыллыыта Zoom нөҥүө ыытылынна. Көрсүһүү түмүгүнэн сүрүн тэрээһин Арыылаах оскуолатын кэллэктиибин көҕүлээһининэн олунньу 13 күнүттэн ааҕыы сылын чороонун эстафетата Леонид Попов норуот бэйэтин төрөөбүт сириттэн саҕаланыаҕа. Бэйэбит улууспутугар эмиэ туспа былааннаммыт үлэбитин көрдүбүт. Холобур, курдук этэр буоллахха, дьиэ дьиэ кэргэҥҥэ библиотекалар баар буоллар, ол күрэхтэрин, оҕолорго детсадтан хаҕалаан араас акциялары тэрийдиэхпит уонна элбэх күрэхтэр баар буолуохтара. Бу сылга туһааннаан бастакы ситиһии Савиновтар дьиэ кэргэттэрин ситиһиитэ. Дьиэ кэргэнинэн ааҕыыга өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэскэ барыта 100 ааҕар ыал кыттыбытыттан Сунтаартан Савиновтар дьиэ кэргэттэрэ кыайыылаах үрдүк аатын ыллылар. Ыал ийэтэ, аҕата Дарья уонна Анатолий дьиэ кэргэнинэн бүттүүн ааҕыы туһунан маннык санааларын үллэстэллэр. Аҕабыт маннык ааҕарын сөбүлүүр. Ото мин омук тылын учуутала буоларым быһыытынан туох бile омук тылын литературатын ааҕарбын ордоробун. Оҕолор буоллана Артур бу улаатан подросток буолан манга диэннэн билигин үлүһүйэн ааҕар. Итинник күрэхтэһиигэ мин бастакы кыттыым. Онно хаҥа холонун диэххэ дьиэ кэргэнинэн инник кыттыбыппыт Аһар үчүгэй бати. Киин библиотека ситимэ бэйэтин иһигэр улуустааҕы дьиэ кэргэнинэн ааҕыы сылынан биллэрэн Кыыл Уолун аатынан норуот айымньытын киини кытта бырайыактаан Уол Дуолан олоҥхону дьиэ кэргэнинэн аахтарыахтара. Митрофан Захарович Мартынов Уол Дуолан олоҥхотун дьиэ кэргэнинэн ааҕыы буолар. Бу манна улуус бары нэһилиэктэрэ кыттыыны ылыахтара. Уоннаттан бу бырайыакпыт олунньу 13 күнүттэн сурук-бичик күнүттэн саҕаланыаҕа. Ааҕар киһи билиилээх, билиилээх киһи сайдыылаах, сайдыылаах киһи ситиһиилээх. Мария Капитановна Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ Сунтаар. Чоҕулар, ааҕан иһиҥ.